Дзӕуджыхъӕуы фидауц Терчы былгӕрӕттӕ абон адӕмӕй байдзаг сты. Алчи сӕ йӕхи бафтыдта спорты алы хуызтыл – волейбол, баскетбол, воркаут. Ӕмӕ цы хуызы фӕзминагӕй нӕ равдыстой сӕхи адӕмы ӕвзаргӕдӕртӕ, канд сӕхӕдӕг не сты ӕнӕниз царды уагыл хӕст, ахӕм хуызы сӕхи дарынмӕ сидынц иннӕтӕм дӕр. Ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ сӕ рӕнхъытыл ӕфты, йӕхи зианхӕссӕг фӕзындтӕй дард чи ласы ӕмӕ спортыл иузӕрдион чи свӕййы, уыцы фӕсивӕдӕй. Уымӕн ӕвдисӕн абон уыдис нӕ уацхӕссӕг дӕр. Нӕ оператор нын фӕстӕдӕр куыд радзырдта, афтӕмӕй, дам, суанг йӕхӕдӕг дӕр хъазты фӕзмӕ фӕцӕйтындзыдта. Хуасдзауты Алинӕ цы рмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ ма бакӕсӕм. Волейбол, футбол, бадминтон, баскетбол. Фӕсивӕдӕн абон уыд фадат сӕ арӕхстдзинад спорты алы хуызтӕй равдисынӕн. Бӕрӕгбоны программӕ райдыдта чемпионимӕ зарядкӕйӕ. Се уӕнгтӕ айвӕзтой куыд мадзалы архайджытӕ, афтӕ йӕ уазджытӕ дӕр. Амыдта йӕ олимпаг чемпион Хуыгаты Алан. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм хъуыддӕгтӕ стыр пайда хӕссынц рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Тынг ӕхсызгон мын у ахӕм бӕрӕгбӕтты архайын. Нӕ республикӕйы ӕппӕт спортивон мадзӕлтты дӕр вӕййын. Ам нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ фӕсивӕд сты. Мах хӕс та сын у баххуыс кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы бон кадджын бӕрӕгбон у. Нӕ бӕстӕ уӕлдайдӕр та нӕ республикӕ спортивон у, зӕгъӕн ис ӕмӕ ӕппӕты спортивондӕр иннӕты хсӕн. Зарядкӕйы фӕстӕ архайджытӕ ахӕлиу сты Терчы былыл. Волейболӕй сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой дыууӕ командӕйы – финансон институт ӕмӕ сывӕллӕтты спортивон скъолайы къордтӕ. Чызджытыл цӕст дӕр нӕ хӕцыди, афтӕ цӕрдӕг ӕмӕ арӕхстджын хъазт кодтой. Иннӕ фӕзы та фӕсивӕд баскетболӕй хъазынмӕ куыд сӕрӕн сты, уый равдыстой. Се хсӕн уыдысты куыд профессионалтӕ, афтӕ хӕдахуыр спортсментӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты лӕппуты фараст ӕмӕ чызджыты цыппар командӕйы. Все тут знакомы, все друг друга. Командӕты архайджытӕ кӕрӕдзийы хорз зонынц. Алы изӕр дӕр ам ӕрӕмбырд вӕййӕм ӕмӕ баскетболӕй хъазӕм. Фӕлӕ ныр уӕлдай цымыдисаг у, уымӕн ӕмӕ уӕлахиздзау райсдзӕни кубок. Алкӕй дӕр нӕ фӕнды уӕлахиздзау суӕвын. Ӕппӕт командӕтӕ дӕр тыхджын сты. Нӕ республикӕйы сывӕллӕтты спортивон скъолаты хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр абон футболӕй хъазынмӕ куыд сӕрӕн сты, уый равдыстой. Лӕппутӕ уыдысты ӕртӕ командӕйӕ – Барс, Спартак ӕмӕ Юность. Кӕд уӕлахиздзаутӕ се ппӕт не систы, уӕддӕр бӕрӕгбоны архайынӕй баззадысты разыйӕ. Хуыздӕрты схорзӕхджын кодтой кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Уымӕй уӕлдай ма алы архайӕгӕн дӕр балӕвар кодтой олимпаг литературӕ нӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Гӕбулты Владимиры къухфыстимӕ. Популяризации спорта. Бӕрӕгбоны мадзалӕн йӕ сӕйраг хӕс у ӕнӕниз цардыуаг, физкультурӕ ӕмӕ спорты адӕмы хсӕн парахат кӕнын. Абон у тынг хорз бӕрӕгбон, Ӕппӕтуӕрӕсеон Олимпаг бон. Нӕ республикӕйы рацыдис бирӕ олимпаг чемпионтӕ. Уый нын сӕрбӕрзонды хос у. Архайдзыстӕм, цӕмӕй азӕй-азмӕ уыцы фӕтк фидардӕр кӕна. Кӕд спорты хъазӕн хуызтыл адӕм ахуыр сты, уӕд сын йогӕйы фӕстӕ цымыдисаг куыннӕ уыдаид. Кӕйдӕр фӕндыди уыдоны бон уыдис йӕхи ацы уӕнгивӕзты афӕлварын. Ахӕмтӕ дзы бирӕ разынд. Йогӕйы сусӕгдзинӕдтӕ уазджытӕн раргом кодта Мзокты Роза, Айенгары йогӕйы инструктор. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы спорты хуыз пайда хӕссы буарӕн дӕр ӕмӕ удӕн дӕр. Абон сфӕнд кодтам бӕрӕгбонмӕ гӕсгӕ адӕмӕн йогӕйы ахуыртӕ саразын. Йогӕйӕ архайынц куыд ацӕргӕ адӕм, афтӕ сывӕллӕттӕ дӕр, суанг ма ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ дӕр. Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ йогӕ ныртӕккӕ тынг парахат у адӕмы хсӕн. Уый мын тынг ӕхсызгон у. Ууыл абон нӕ горӕты спортивон бӕрӕгбӕттӕ нӕ фесты. Терчы былы фӕзыл сарӕзтой воркаутӕй Дзӕуджыхъӕуы ерыстӕ. Кӕд ацы спорты хуыз ӕрӕджы фӕзынд, уӕддӕр йӕ архайджыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Абон дӕр та сын фадат фӕзынд сӕ арӕхстдзинад равдисынӕн. Ерысты бацархайдтой куыд нӕхи республикӕйы, афтӕ Дагестан, Цӕцӕн, Стъарапол ӕмӕ Краснодары крайы минӕвӕрттӕ. Се ппӕт дӕр фыццаг хатт не сӕмбӕлдысты ардӕм. Бирӕтӕ дзы сты ӕппӕтуӕрӕсейон ерысты чемпионтӕ. Я занимаюсь этим видом спорта 4 года. Ацы спорты хуызӕй архайынц цыппар азы. Ерыстӕ цы фӕсивӕд сарӕзтой, уыдонмӕ ӕрбахуыдтой ардӕм. Алкӕй дӕр дзы хорз зонын, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт ерысты дӕр иумӕ вӕййӕм. Иннӕ ерыстимӕ абаргӕйӕ абон сты хорз арӕзт. Мӕ арӕхстдзинад ӕвдисын фристайл номинацийы. Мӕ зӕрдӕ дарын, жюрийы уӕнгтӕ мын бӕрзонд аргъ кӕй скӕндзысты, ууыл. Фристайлӕй уӕлдай ма фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц ӕндӕр номинациты. 18 азы онг ӕмӕ 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдон сӕ арӕхстдзинӕдтӕ ӕвдисынц хицӕнтӕй. Ӕдӕппӕтӕй сты фӕндзайӕ фылдӕр. Ерыстӕ сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕххуысӕй. Жюрийы уӕнгтӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй сын хуыздӕрты раиртасын ӕнцон нӕ уыд. Погас дӕр зонун, ка выступать кӕнуй. Раздӕр сӕ хӕццӕ выступать дӕр кодтон, ма хъаурӕгин ӕнцӕ се гас дӕр. Нӕ сес мӕнӕ уохӕн ма мӕнӕ по блату кадӕр выступить кӕндзӕ ӕгас дӕр ӕнцӕ. Хъаурӕгинтӕ. Кӕми фӕккӕнунцӕ, чи республики, ачи бон махмӕ кӕнунцӕ, нӕ, ма си мӕнӕ сувӕллӕнттӕ берӕ ес, кӕсунцӕ ма фиццагидӕр кӕстӕртӕн хуарз пример дӕттунцӕ фиццагидӕр. Уой уордгӕ рахезгӕ ба сӕхецӕн. Ӕз спорт любой хузи дӕр, думаю, лӕгъуз некӕд уодзӕнӕй. Уӕлахиздзаутӕн балӕвар кодтой кубоктӕ ӕмӕ майдантӕ. Дыууынӕм июлы та сараздзысты скъоладзауты хсӕн ерыстӕ воркаутӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.